Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide wi kam na di Njala Mukunde Makit fɔ tɔk to makit pipul dɛn, fɔ mek dɛn tɛl wi bɔt aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn na di Njala Mukunde Makit. Wi de stat fɔ tɔk to makit pipul dɛn naw. Hello, welcome to this interview. Your name? Aunde Mantu. Aw dɛn kɔl dis makit? Njala Mukunde Makit. Njala Mukunde Makit. Wetin yu de sɛl ya? Na fish. Us tayp fish? Bonga. Onli bonga fish na in yu de sɛl? Yɛ, wit gofish. Us tayp gofish yu de sɛl? Makrɛl. Oke, yu de sɛl makrɛl ɛn ɔlso yu de sɛl bonga. Usay yu kin go bay dis fish? Na insay Yagwɛ. Aw dɛn kɔl de? Yagwɛ, Yagwɛ. Aw yu kin bay am? Bay bag, bay bli ɔ in dɔzin? Dɛn de kɔnt am pa di dɔzin. Ɔmɔs yu kin bay am? Dan de de 15, dan de de 10,000, dan de 8,000 pa di dɔzin. So we yu kin bay dis fish, aw mɛni dez i kin tek na yu an fɔ mek i dɔn? Sɔm de de pas 1 wik. So aw yu kin du dis fish ya so we yu kin dɔn go bay am as i de tek 1 wik fɔ mek i dɔn? Aw yu kin du fɔ lɛ i nɔ pwɛl? We a de kɔt am, pas nɔmɔ mek a pak pak am kwik kwik, mi fɔ dɔn, mek i dɔn kwik kwik, a pak pak am kwik kwik, mek i dɔn. Bɔt naw a de si flay na di fish, a de si flay ɛn ɔlso a de si lɛk yu pak pak sɔm fish dɛn we na smɔl smɔl fish dɛn. A go want fɔ mek yu tɛl wi way di flay dɛn de de pan di fish. Na di frɛsh we i frɛsh na in mek. So yu nɔ kin kɔba am fɔ lɛ flay nɔ sidɔm de? Sɔm de a de kɔba, a de di flay dɛn. So di fish we flay de butu de, ɛn yu fɛn awt se i rɔtin, wetin yu kin du wit am? So, dan de if a si if i lɔng te, a de trowe am. Di dray fish, yu de trowe am? Yɛ, if i frɛsh nɔmɔ ɔ pas mak. If i wan rɔtin naw, a de trowe am. Ɛn if na di frɛsh wan, a de sɛl am. If na di frɛsh wan, bɔt i mek lɛk i rɔtin, yu de sɛl am? Nɔ, if di frɛsh wan de, we i nɔ rɔtin tumɔs, a de sɛl am. If a de si naw, if i pas mak naw, a de lɛf am. Bɔt sɔmtɛm wi kin si fish na makit we kin dray, bɔt tumbu kin de de, wetin una kin du? We wi de kɔt, we wi de pak am, bikɔs sɛl nɔ de, na in so wi de pak te i rɔtin. Di tumbu dɛn de kam insay, bikɔs we sɛl nɔ de insay. So we tumbu kin de pan di fish, wetin una kin du nɛks? Sɔm de wi de dray am bak. Una de dray am bak wit di tumbu? Yɛ. Sɔm de wi de trowe am. Bikɔs if sɛl nɔ de, na di sɛl dan de we de mek so di tumbu dɛn de kam insay. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Go, lɛk yu so, bikɔs ya yo, bɛtɛ tin nɔ de patikyula mi yon say, pas mi a sɛl dis fish ya, na in nɔmɔ we a de liv insay wit mi pikin dɛn ɔl. Thank you very much. Amina. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem na Hawa Kamara. Wetin yu kam du na dis makit? A kam bay bay. So aw yu si di prays fɔ di difrɛn tin dɛn we yu kam bay bay? Di prays dɛn luk ay ɛniwe. Lɛk fɔ di fish, di granat, so wi de kam bay, di prays dɛn luk ay. Ɛn fɔ wi lɛvul, mɔ wi na studɛnt na di kɔmyuniti. Na buk wi kam lan, nɔto wok wi de wok. Wi de tray fɔ tɔk to di pipul dɛn na di kɔmyuniti, mek dɛn put di prays dɔŋ fɔ wi. Mɔ wi na di studɛnt dɛn na di kɔmyuniti. Oke, as yu se yu na studɛnt na dis kɔmyuniti, bɔt aw dis prays de afɛkt una, di studɛnt dɛn? I de rili afɛkt wi ɛniwe, bikɔs sɔm ɔf wi nɔ gɛt mɔni. Sɔm ɔf wi, pipul dɛn onli de pe kɔlɛj fi fɔ wi. Dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ tek kia ɔf wi, ɔl awa nids dɛn ɛniwe. Di prays de rili afɛkt wi. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to pipul we go de wach yu rayt naw? A de tray fɔ sɛn di mɛsej to pipul dɛn rayt de, fɔ mek dɛn ɛp tɔk to di papa gɔvmɛnt, mek dɛn ɛp wi, wi di studɛnt dɛn, mek dɛn mek ɛvritin to wi lɛvul, ɛn mek dɛn tray fɔ put di prays dɔŋ fɔ wi di studɛnt dɛn, mɔ wi di studɛnt dɛn, fɔ di Njala University studɛnt dɛn. Okay. All right. Thank you very much. Thank you. Hello, welcome to this interview. Your name? Agnes Alpha. Us biznɛs yu de du insay dis makit? Pɛti biznɛs. Lɛk wetin ɛn wetin yu de sɛl so? Pɛpɛ, granat, ogiri, ɔnyɔns, bins, bɔyl bins, kayan pɛpɛ, and others. Okay. So as yu tɔk bɔt di kayan pɛpɛ, na yu de mek am? Yɛs, na mi kin dray am. We pɛpɛ kin kam bɔku, a kin dray am. We a wan go pach am, a wan go mek dɛn pawnd, grayn am, a de dray am fɔs na san, a pach am smɔl na faya bifo ɛva a de go wit am. So na di rɔ pɛpɛ yu kin dray te i dray, dɛn yu go mek am na di mashin naw, dɛn go grayn am fɔ yu, i tɔn to kayan pɛpɛ? Yɛs. lɛk nɛnɛ kɔrɔ, dɛn wit da lɔng lɔng pɛpɛ. Na a kin dray. Rayt naw, na a dɔn mek, we a de tay tay. So yu ɔlso tɔk bɔt di ogiri. A go want fɔ mek yu tɛl wi if na yu de mek am. Di ogiri na mi de mek am. Aw yu kin mek am? Wɛl, a kin sok am fɔ 2 dez. Dɛn ɛni awa a de chenj di wata pan am we de na di grɔn fɔs. A de chenj wata pan am tri tɛm a de. Na in we a kin pul am nyuli, i kin gɛt da brawn kɔlɔ. Bɔt we yu nɔ chenj wata pan am tri tɛm a de, if na wan tɛm fɔ a de, in kɔlɔ nɔ go kɔmɔt fayn. Yu kin si aw i kin blak tumɔs pan di plastik, pas yu put am pan lif. Na in go sɛl fasta bikɔs i nɔ kin lɔs di fleva, bɔt di kɔlɔ, i nɔ kin fayn tumɔs. Sɔm pipul kin se we yu de mek ogiri, ɛspɛshali we i de na faya, i de bɔyl, yu nɔ de pul faya, lɛk yu kam fɔ kam tek faya ɔnda di pɔt. Ogiri gɛt lɔ. Bikɔs we yu want ogiri mek i kɔmɔt fayn, di sɛnt, da fleva, yu nɔ go alaw majɔriti we de kam tek faya ɔnda am. Na so a kin yɛri, i dɔn apin to mi misɛf. Bikɔs we yu de alaw sɔm pipul dɛn de we dɛn de kam tek faya, usay dɛn de slip, yu nɔ no. Yu no, dɛn de kɔl am jima nyamui. So wetin na dɛn min fɔ di wan we go de lisin, we nɔ de yɛri Mende? Wɛl, pɔsin we dɔn pas di nayt na bed wit man, we dɔn kam tek da faya ɔnda di ogiri, i de gɛt da bad odɔ sɛnt. Na so i kin kɔmɔt. So ɔmɔs yu de tay tay di ogiri? 500 lion. Yu ɔlso mek mɛnshɔn ɔf di granat. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu de bay am. Na bay kɔp, bay bag, ɔ wetin? Nɔ, a nɔ ebul di bag mɔni. A kin bay am bay kɔp. Dɛn wi de bay am 3,000 di kɔp. Di pach wan, dɛn gren am. Wi pe di mashin fi. Di 100 kɔps na 20,000 di fi. So wi ebul tay tay am pan da plastik de. Na frɔm de wi de pul di mashin mɔni, dɛn di granat mɔni, ɔl we wi de tay tay. Oke. Bɔt bifo wi ɛnd dis intavyu, sɔntɛm wi kin si tumbu kin kɔmɔt pan di ogiri. Way? I dipɛn. We yu nɔ ɔndastand, yu nɔ de aks yu kɔmpin usay di tumbu de kɔmɔt pan da ogiri de. We yu de bɔyl am, yu dɔn put am na faya. Lɛk if na 20 kɔps, na 1,000 sɔl, na ɔl yu de put insay da ogiri de we yu de bɔyl wit am. So ilɛk yu pul am, flay we sidɔm pan am, if i tɔylɛt, i nɔ de go insay. Yu kin si aw i de pan tap. So frɔm de, na in yu go no se pɔsin sabi mek da ogiri de. Bɔt if yu nɔ sabi mek am, na di onli say da wan de fɔ mek ogiri we yu sabi. If yu nɔ bɔyl am wit sɔl, yu bɔyl am ɔdinari nɔmɔ wit da bekin soda. We yu pul am, ogiri, flay sidɔm pan am, i tɔylɛt, i de go insay. Bɔt if yu bɔyl am wit da sɔl de, flay sidɔm pan am, i tɔylɛt. As i tɔylɛt, ɔl de day. Instanta, ɔl de day, nɔ de go insay. So i kin oke fɔ lɛ ogiri gɛt tumbu, dɛn pɔsin go kuk am? I oke fɔ lɛ tumbu de pan ogiri, dɛn pɔsin kuk am? Of course, i kin de insay if yu nɔ sabi mek am nɔmɔ. I kin de insay if yu nɔ bɔyl am lɛk aw we mi kin bɔyl mi yon wit da sɔl de. Yu bɔyl am ɔdinari wan nɔmɔ wit da soda. Flay go sidɔm pan am, i go insay. If yu nɔ peshɛnt fɔ, yu no, fɔ pripia am. If na nɛt yu bɔyl am, dɛn mɔnin tɛm yu kɔva am wit plastik, yu de tay am. If yu lɛf am so nɔmɔ, flay de sidɔm pan am, dɛn tumbu go go insay. Oke, so aw di sɛl biznɛs fɔ una insay dis makit? So stif. Sɛl nɔ de. Dis patikula ia, sɛl nɔ de. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, di praysis dɛn, mɔ na dɛn go ɔp. Wi de bay sɔntin dia, dɛn we wi kam wit am fɔ lɛ wi gɛt da wi mɔni de, i nɔ go bi izi. Netiv tin dɛn ay, Inglish tin dɛn ay, na so nɔmɔ. So wi jɔs de sɛl nɔmɔ fɔ gɛt wi yon smɔl livin. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? A nem Madam Kadi Jalloh. Mi na chialedi na di Mokonde Makit. Aw mɛni ia yu dɔn bi chialedi fɔ dis makit? I can't remember, bɔt a dɔn te. I dɔn pas aw mɛni ia? Bɔt a nɔ mɛmba di ia. Bɔt a kam na dis makit durin 1976. Oke. So as yu kam na dis makit durin 1976, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw yu de kop wit di makit pipul dɛn insay dis makit? Aw a de wetin? Aw yu de kop wit dɛn, di makit pipul? Ɛniwe, di langwej yu fɔ skata am. Nɔ put am pan Inglish. Oke. Aw yu ɛn di makit pipul, aw yu dɔn de du fɔ di makit pipul? As wi no se usay makit pipul dɛn de, dɛn go de mek palava ɔ dɛn go de, sɔm man go wan es in prays ɔp we i nɔ sɔpoz fɔ es am ɔp. Aw yu dɔn de wok wit di makit pipul dɛn? A bin de wok wit dɛn fayn. Dɛnsɛf bin de wok wit mi fayn. We dɛn mek palava, wi kin tɔk, a kin tɔk bitwin dɛn. A nɔ de ol mɔni, bɔt a kin tɔk bitwin dɛn, dɛn di palava dɔn. Dɛn nɔ go mek am egen. So una gɛt ɛni rules na dis makit? Una gɛt ɛni rules we de gɔvan una na dis makit? Lɛk if a pɔsin mek palava, if i gɛt fayn we i de pe? Yɛs, we pɔsin mek palava, if i kɔs, i fɔ pe 50,000 fayn. So wetin de kwalifay pɔsin fɔ lɛ i sɛl insay dis makit? Lɛk, if a pɔsin kam wit biznɛs naw, i se i want fɔ kam sɛl insay dis makit, wetin ɛn wetin i nid fɔ du? We yu kam na makit, yu fɔ aks fɔ di chialedi if yu na strenja. Yu go aks fɔ chialedi, dɛn dɛn sho yu. Dɛn yu go tɛl di chialedi se lɛ yu kam sɛl, lɛ i gi yu sidɔm ples. So na mi gɛt rayt fɔ gi pɔsin sidɔm ples. So ɔl di wan dɛn we de sɛl na dis makit, dɛn de pe fɔ di tebul dɛn? Dɛn bin de pe fɔ di tebul, bɔt naw nɔbɔdi nɔ de pe. Way nɔbɔdi nɔ de pe naw? Di tebul ɔ? Di wan dɛn we de sɛl na di makit, we gɛt di difrɛn tebul dɛn, dɛn de pe fɔ dɛn tebul dɛn de to di chialedi ɔ to di ɛgzɛkyutiv? Nɔ, nɔto to mi dɛn de pe. At tayms, di wan dɛn we dɛn gɛt di tebul we dɛn dɔn pe fɔ am, dɛn de na os. So dat we yu kam sidɔm pan am, yu fɔ pe smɔl tin. Bikɔs da tebul we i mek, na mɔni i put insay di bod, i mek am. Na in mek i kin ol smɔl mɔni nɔmɔ na di pɔsin an we i kam sidɔm de. So wetin yu de sɛl insay dis makit? A de sɛl rɔ fish, a de sɛl yabas, Maggi, ɔda tin dɛn, sɔlt, granat, ogiri, pɛpɛ. So lɛ wi tɔk bɔt di rɔ fish we yu de sɛl. Usay yu kin go bay am? Na frɔm Bo. Aw yu kin bay am? Bay bag, na kɔnt yu de go kɔnt am, ɔ na bay katun? Na bay katun. Ɔmɔs yu kin bay di katun? Di katun, i nɔ stɛdi, bikɔs at tayms we pɔsin go, yu kin mit i nɔ de bɔku, dɛn kin put am ɔp. If i de lɛs, dɛn kin put am dɔŋ. So we yu kam, ɔmɔs yu kin kam sɛl am? A kin sɛl am 2 2, nɔ, mi kin put am 2 2,000. Oke. So, bɔt fɔ naw, aw yu de si di fish biznɛs insay di makit fɔ naw? We yu de go fɔ go bay, di prays ay ɔ di prays lo? Di fish in prays dɔn ay naw. Di fish in prays dɔn ay. Wisɛf we wi kam wit am, wi de fɛt fɔ wi ed, lɛ i kɔmɔt. As yu se di fish in prays dɔn ay naw, aw dat de afɛkt yu we de du di biznɛs? Wi jɔs de du am nɔmɔ, bɔt i gɛt infɛkshɔn. Aw i de afɛkt una? Wi nɔ kin gɛt prɔfit. At tayms, di mɔni sɛf we wi put insay, i nɔ de kɔmɔt. So wat abawt di ɔda tin dɛn we yu de sɛl? As yu se yu de sɛl granat, a go want fɔ no, na bay bag yu de bay am ɔ na bay kɔp? Na bay kɔp. Ɔmɔs yu kin bay di kɔp? 3,000. Oke, dɛn ɔmɔs yu kin sɛl di kɔp? Nɔ, a kin gren am, a bɔl bɔl am. 1,000, 2,000. So usay yu kin go bay am? Na Bo. Dɛn aw di sɛl biznɛs tan lɛk fɔ una insay dis makit? Bɛtɛ sɛl nɔ de. Wi jɔs de tray chans nɔmɔ, bɔt bɛtɛ sɛl nɔ de. Yu kin go bay yu makit we yu kam, yu de sidɔm nia am te, te, te bifo i dɔn. At tayms sɛf, i kin rɔtin na wi an. Sɔmbɔdi we go de wach yu rayt naw go se, ya na di prɔvinsis, dɛn ɛkspɛkt fɔ se plɛnti tin dɛn de we dɛn de prodyus na di prɔvinsis fɔ chip. Bɔt wi fɛn ɔt se di we aw una de put am na di sem lɛk Fritɔŋ. Way? Lɛk di pɛpɛ, na di sem we una kin put am, ɛn dɛn di granat, as yu mɛnshɔn, ɔmɔs una de bay di kɔp, jɔs lɛk aw dɛn de sɛl di kɔp rayt naw na Fritɔŋ. Way? Wi nɔ de mek gadin fɔ pɛpɛ na ya. Na in mek wi kin sɛl am so, aw dɛn de sɛl Fritɔŋ. Wisɛf wi kin travul, wi go bay am. At tayms wi kin bay pɛpɛ na Fritɔŋ, wi kam wit am na ya. Wi nɔ gɛt pɛpɛ Fritɔŋ, kam wit am bak na. Yɛs, bikɔs wi nɔ gɛt di gadin. Di wan dɛn we dɛn de mek gadin, we dɛn mek am nɔmɔ, dɛn nɔ de gri sɛl gud, dɛn de kam go na big tɔŋ. Dɛn nɔ mayn if dɛn go fɔdɔm ɔ dis ɛn dat. Bɔt na so dɛn de du. So wetin na di mɛsej we yu go want ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wetin yu wan se? Wetin na di mɛsej we yu go wan ad fɔ ɔl wetin yu wan se? So, lɛk, fɔ sɛn mɛsej to di wan dɛn rayt naw we go de wach yu. Wetin na di tin? Wetin na di tin nɔmɔ we a wan tɔk? Naw biznɛs, i dɔn at. Di biznɛs we wi de du naw, prɔfit nɔ de. Fɔs tɛm, bay 1976, we wi bin de du biznɛs, wi bin de prɔfit, wi kin go bay, wi kam put di transpɔt, di ed mɔni, dɛn wi prɔfit. Bɔt naw, no prɔfit nɔ de insay di biznɛs naw. We yu go, we yu sidɔm insay motoka, yu go, di transpɔt ay. We yu go mit di pɔsin sɛf we gɛt di biznɛs, i ay. So wi sɛf we wi kam wit am, wi de sɛl am aw wi bay am. Naw, so ɔl wetin yu dɔn se, so lɛ wi kam egen to di saniti in yu say. A go want fɔ mek yu tɛl wi if una gɛt pɔblik tɔylɛt na di makit ɛn ɔlso wata ɛn ɔlso dɔti bɔks, usay una, afta we una de dɔn sɛl dɔn, usay una kin put di dɔti? Wi nɔ gɛt no tɔylɛt fasiliti. Wi nɔ gɛt wɔsh-yad. Wi nɔ gɛt dɔti bɔks. Onli wata wɛl na in wi gɛt. So if una nɔ gɛt dɔti bɔks, usay una kin put di dɔti, lɛk we una kin dɔn sɛl dɔn so, we dɛn swip di dɔti, usay una kin trowe am? Wi de kɛr am go na wi os. Na wi de swip, na wi de kɛr am go na wi os. So what about di tɔylɛt insay? We yu fil fɔ go tɔylɛt de, yu go na yu os, yu go tɔylɛt de. Bikɔs arawnd ya, dɛn nɔ de gi tɔylɛt to pɔsin, ɛksɛpt yu go beg. So kɔnsanin di tɔylɛt ɛn ɔlso, as yu se, kɔnsanin di makit ɛn di tɔylɛt, una bin dɔn ɛva mit di ɔtɔriti dɛn we de in chaj fɔ saniteshɔn na dis patikyula usay wi de so, fɔ mek una tɛl dɛn se na dis una de fesin ɛn i nɔ de go dɔŋ wɛl wit una di makit pipul dɛn? Wi bin dɔn mit dɛn. Wetin bin bi di rispɔns? Dɛn kin kam gbem, dɛn kin kam fɔ lɛ dɛn bil tɔylɛt fɔ wi, bɔt grɔn nɔ de. Wi nɔ gɛt grɔn na di makit. Fɔs tɛm wi bin gɛt grɔn, bɔt we di wɔl dɔn sivilayz naw, ɔlman dɔn tek in grɔn. Makit nɔ gɛt grɔn egen. Dɛn kin lɛk fɔ bil fɔ wi, bɔt grɔn nɔ de. Na in mek wi de so. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Dis planten ya. Yu nem, yu nem? A nem Aminata. Wetin yu de sɛl na dis makit? Na pamayn ɛn banana ɛn fufu. Oke. Bɔt a ɔlso si yu de sɛl planten. Wetin a de du? Yu de sɛl planten? Yɛs. Usay yu kin go bay di planten? Na Luma, na Mano. So wi de go bay am, wi kam wit am fɔ nɔmɔ lɛ wi sɛl, lɛ wi gɛt wi livin. So ɔmɔs yu kin bay di planten? Di planten sɔm de wi de bay am di dɔzin na 25. So we yu dɔn bay am di dɔzin 25, ɔmɔs yu kin kam sɛl am? Wi bak de kam sɛl am fɔ jɔs 5,000, dɛn na de wi de pe transpɔt. Ɛn ɔlso, aw yu kin du fɔ mek di planten nɔ kin rɔtin? Aw yu de du fɔ mek di planten nɔ rɔtin? Lɛk we yu kin kam, yu de was am fayn. If yu de kɔt am nɔmɔ, yu nɔ fɔdɔm na grɔn. Yu de was am fayn wit sɔl, yu le am na san. Dɛn yu put am sɔm say we de it. Na de yu de was. Bɔt lɛk dis wan we i tan so, na we di pikin dɛn lɛf am na san te dɛn nɔ tek am kwik, na in mek i de so, bɔt i nɔ rich insay. Na pan di kana nɔmɔ na de i de so. Oke, dat yu de tray fɔ tɛl wi se sɔmtɛm wi kin si di planten awtsay i mek lɛk i rɔtin, bɔt di insay nɔ rɔtin? Yɛ, na di san, bɔt i nɔ rich insay. Oke. A go want fɔ mek yu tɛl wi if una gɛt lɛk tɔylɛt, pɔblik tɔylɛt na dis makit, ɔ dɔstbin, usay una kin trowe dɔti we una de dɔn sɛl dɔn. Sɔm de wi de tek am, wi go wit am na wi os dɛn. Dɛn sɔm de wetin una kin du? Sɔm de wi de yuz di wan dɛn we dɛn de nia ya, wi de tɔk to dɛn, dɛn wi trowe am de. Dɛn di tɔylɛt bak nia de, wi de tɔk to dɛn, dɛn dɛn gi wi wi sɛf de. Oke. As una, dat yu de tray fɔ se una nɔ gɛt tɔylɛt na dis makit? Wi nɔ gɛt tɔylɛt. Oke, dɛn aw dat de afɛkt una we de sɛl na dis makit? Na kɔmyuniti ya wi de, wi de tɔk to wisɛf, dɛn go gi wi, stil wi de ebul du sɔntin de. Aw i de afɛkt una? Wi de stren bikɔs wi nɔ gɛt, pas yu go tɔk to pɔsin, e bo, gi mi dis, aw lɔng tide yu tinap? Yu si am? So wetin na di mɛsej we yu go want ad to ɔl wetin yu dɔn se so? I lɛk we una dɔn kam so, wi go want lɛ wi ɛp una fɔ lɛ wi gɛt di tɔylɛt, lɛ wi gɛt bɔku fasiliti dɛn lɛ wi gɛt, bikɔs wi de stren. Oke, as yu se yu want fɔ mek dɛn ɛp una fɔ lɛ una gɛt tɔylɛt ɛn ɔda fasiliti dɛn na dis makit, una gɛt di land fɔ du mek una go gɛt tɔylɛt na? If pɔsin want fɔ kam bil tɔylɛt, una gɛt land fɔ dat? Dɛn wi nɔ gɛt land. Dɛn se na di kɔlɛj na in gɛt di land. Pas nɔmɔ, di wan dɛn we dɛn de bifo, na de una go mit. Dɛn go ebul gɛt say we wi go ebul, dɛn go ebul gi wi if dɛn want ɛp o, dɛn want gud tin na di tɔŋ. Thank you very much. Yeah, okay. Hello, welcome to this interview. Your name? Baby. Baby wetin? Baby Alpha. Oke. Us biznɛs yu de du insay dis makit? Na plasas. Us tayp plasas? Saki, njola. Wetin na saki njola? Kasava lif. Wit wetin? Ɛn poteto lif. Oh, oke. Na yu de sɛl, na yu de plant dɛn plasas de so wi kin kam sɛl? Yɛ. Usay yu kin plant dɛn? Na gadin. Oke. So wetin una kin put fɔ di plasas we kin mek di plasas kin frɛsh? A de manjɛ is like fresh. Manwɛ. Tek manwɛ. Oke. Nikige. Tekpui. Wetin na tekpui? Na fɔt. Oke. So dis plasas we yu de plant, ɔmɔs yu kin tay tay am? Na 500. So aw biznɛs tan lɛk fɔ una insay dis makit? 500. Aw biznɛs tan lɛk fɔ una insay dis makit? Aw yu de si di sɛl? Aw yu de si di sɛl insay di makit? Sɛl de ɔ sɛl nɔ de? Sɛl nɔ de. Oke. So dis plasas we na yu kin plant am, dɛn na yu de sɛl am. Yu kin gɛt prɔfit afta yu dɔn plant am, afta yu dɔn sɛl am dɔn? Yɛ. So wetin na di mɛsej we yu go wan ad? Wetin na di mɛsej we yu go wan sɛn to di wan dɛn we de wach yu rayt naw? A nɔ yɛri. Wetin yu wan tɛl di wan dɛn we de wach yu rayt naw bɔt di biznɛs we yu de du, di plasas we yu de sɛl? Na studɛnt. Tɛm a sa wa tinge ya. Oke. Na tinge, mɔ mɛhɛmɛ, mɔ livi. Kɛlɛ mu gadin gina mu pe. Mu gadin gina wo mɔ gu mu livi. Mu livi mi mama kɔkɔɛ. Tama kɔ we ya mu lenga satuwe. Dat na tru dis plasas yu de gɛt yu livin? Yɛ. Okay. Thank you very much. Yes. Hello, welcome to this interview. Your name? My name is Awanatu Sheriff. Us makit yu de sɛl na dis makit? Us biznɛs yu de du de? Na chakol na a de sɛl. Usay yu kin go bay di bag? Na vilej. Us vilej? Bɛshɛmbu. Oke, ɔmɔs yu kin bay di bag? Sɔm de a kin bay am 20, sɔm de a kin bay am 15. So we yu bay am 20 ɔ 15, ɔmɔs yu de sɛl am? Yu kin tay am, ɔmɔs yu kin tay am fɔ sɛl am? A kin sɛl am 1,000 fɔ di tay. Oke. 1,000 fɔ di tay? Yɛ. So we yu dɔn sɛl am dɔn, wetin yu kin achiv at di ɛnd? Sɔm de a kin gɛt de 5,000, sɔm de 3,000. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so? A go want mek una ɛp mi. On wetin? Bikɔs rayt naw, na di chakol na de a de sɛl, a gɛt, if na skul sɛf, na de a de pul a go lɔnch. Oke, bifo wi ɛnd dis intavyu, a go want fɔ no if una gɛt tɔylɛt ɔ nayda una gɛt dɔstbin afta we una de dɔn sɛl, so una kin put di dɔti. Una gɛt am na dis makit? No, wi nɔ gɛt am. So if pɔsin wan go na yad, aw i kin du? Pas i go na in ospo. So aw dat dɔn de afɛkt una we de du biznɛs na dis makit? Aw i dɔn de afɛkt una we de du biznɛs na dis makit, as una nɔ gɛt tɔylɛt ɔ dɔstbin? I de afɛkt wi badly. So wat abɔt di dɔti we una de dɔn sɛl dɔn? Aw una kin trowe am? Wi de trowe am go na os dɛn bak. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? A nem Mami Suma. Wetin yu de sɛl insay dis makit? Mi na piti makit a de sɛl, dɛn bins, jakato, pɛpɛ. Na in nɔmɔ a kin sɛl, kola. Aw lɔng yu dɔn de sɛl dis makit? Dɔn pas 16 years. Oke. So, as a de si na yu tebul rayt naw, a de si yu gɛt jakato, a si yu put pɛpɛ, ɔkrɔ, ɛn ɔlso yu gɛt dray pɛpɛ. A go want fɔ mek yu tɛl wi mɔ bɔt dis makit ya so we yu de sɛl. Usay yu kin go bay dɛn? A kin go na Luma. Na de a kin gɛt dɛn makit ya. Sɔm de a kin lɛf sidɔm, mi kɔmpin dɛn kam wit am. Bikɔs a dɔn yus fɔ sɛl. A nɔ de travul. Dɛn kin kam wit am, dɛn gi mi we a sɛl, a pe dɛn mɔni. So, as yu se yu kin go na Luma, yu kin bay dɛn? Di Luma, if yu go de, yu de gɛt am 3,000 lɛk dis, yu de gɛt am 3,500. Fɔ wetin? Bay kɔp. Bɔt wi yon de ya na 4,000 bikɔs yu dɔn travul kam wit am. 4,000 fɔ kɔp, di pɛpɛ. Lɛk jakato, yu go Luma, yu go gɛt am 6 fɔ 1,000, bɔt wi kam ya, wisɛf de put am 4. Dat tu na wi yon. Na de wi de gɛt di cost of living. So wat abɔt di ɔkrɔ? Di ɔkrɔ, fɔs tɛm, if na ren sizin, i bɔku, bɔt naw i scarce. Wi kin put am 4 fɔ 1,000. If i bɔku, wi de put am 5. Rayt naw, na so wi de put am. Sɔmbɔdi we go de wach yu rayt naw go want fɔ se, we ya na di prɔvinsis, way di tin dɛn we una de put i dia? Lɛk di pɛpɛ na 4,000 lion fɔ kɔp, ɛn wi no se ya na di prɔvinsis, ɛvribɔdi de ɛkspɛkt se i fɔ rizonebul. Yɛs, during di wa dɔn dɔn, di wɔl dɔn civilized. Ɔlman se a de go siti. We yu go na vilej se yu want makit, dɛn se nɔ, mi wisɛf gbe sabi Fritɔŋ. Dɛn kin kɛr am go, sɔm de dɛn de go fɔl dɔŋ. Wetin yu de bay ya dia, we yu go tɔŋ, lɛk mi, we a go tɔŋ, a mit pɛpɛ, dɛn de sɛl am 2,500. Ya, rayt naw na 7,000. Ɔltin dɔn go na di siti. Wisɛf de stren na ɔplayn. So na dis na di tin we de mɔna wi. So dɛn tin dɛn ya so we yu kin go bay na di Luma, usay yu se yu kin go bay am? Dɛn tin dɛn we yu kin go bay na Luma, aw yu kin prizav dɛn fɔ mek dɛn nɔ pwɛl? If na pɛpɛ, a de prɛd am. If i nɔ rayp tumɔs, a kin put am insay bag. We yu put am insay bag, na so i de frɛsh. Ɛnitɛm yu tɔn am, i frɛsh. Usay bag yu kin put am? A kin put am insay dɛn sɔl bag, bikɔs na in, ɔ a put am pan mi lapa we na di ol wan. So na de i kin lɛf, i de frɛsh. Ɛnitɛm yu tɔn am, i kin mek fayn. So wat abawt di jakato? Di jakato, yu fɔ prɛd am, if yu put am insay bag, i de rɛp ɛn rɔtin. As yu se yu de go bay dɛn tin dɛn ya so na Luma, wi go want fɔ no di rayt Luma, usay di ples de we yu kin kɔl Luma. Di Luma, wi kin go na Mano, wi kin go Mofombo, na de na di rayt say naw, rayt naw. So, a go want fɔ mek yu tɛl wi aw biznɛs tan lɛk fɔ una insay dis makit. Bay naw, di tin strɔng. Di makit so ɛkspɛnsiv bay naw. Ɔltin dia. Sɔm de wi de bay, wi nɔ de gɛt prɔfit. Wi de fɔl dɔŋ. Bikɔs yu go lɛf sidɔm, pɔsin kam wit in yon we i dɔn go bay am chip, ɔ na in dɔn plant am. As i kam, usay i de put 4, in de put 6. Da tɛm de na yu makit de pwɛl. So as yu tɔk abawt se pɔsin sɛf tɛm na in go dɔn go plant in yon, a go want fɔ no if una na dis vilej ya, if una gɛt ɛni sɔs una kin plant pɛpɛ ɔ na ayda jakato ɔ ɔkrɔ. Na fam we de, lɛk ren sizin na we yu dɔn mek fam, yu de plant, yu de bɔku, bikɔs ɔlman dɔn plant. Bɔt bay naw, sɔm ɔf dɛn de na gadin. If wi se wi ɔl de go na gadin, di yad de tayt, ɔltin go pwɛl. Pas wi kɛr am na siti. So wetin na di mɛsej we yu go want ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Mi, a go want nɔmɔ lɛ ɔltin kam dɔŋ naw lɛk fɔs tɛm, dat wi bin de muv. Bɔt naw di tin, ɔltin dɔn dia. Ɔltin dia ɛkspɛnsiv. Si aw di pikin dɛn we de na kɔlɛj, wi kin sɔri fɔ dɛn. Sɔm ɔf wi, we wi gɛt di fia ɔf sɔrinɛs fɔ wi kɔmpin kɔmrad dɛn. Bɔt i kin kam, i de kray, i go gɛt mɔni we di mɔni nɔ ebul bay pas sɔntin. A se, "Oke, tek, go, it is well with me." A no se tin kin strɔng pan yu, bɔt di ɔda an de we yu go si, i strɔng pas am pas yu. So if yu gɛt we, yu gɛt dat strɔng, yu gɛt dat sɔrinɛs, fia, yu go gi. Se go, bikɔs yu nɔ no tumara usay una go mit ɔp. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Your name? Na mi nem Sia. Sia wetin? Bowe. Us biznɛs yu de du insay dis makit? Na tebul makit, a gɛt Falana makit. Oke, ɛn ɔlso a si yu de sɛl pamayn ɔyl ɛn natai. Usay yu kin go bay dɛn? Na Bo. Di pamayn na Luma. Oke. Wat abawt di ɔyl? Di ɔyl na Bo a de bay am. Wat abawt di natai? Natai na Luma. Yu de tɔk abawt Luma. A go want mek yu tɛl usay dis Luma ya so de. Na Mano. Ɛn wetin una kin min bɔt Luma? We tɛm dɔn rich we pipul dɛn de gɛda, na di say wi de go bay makit. So di pamayn, ɔmɔs yu kin bay am fɔ rɔba? Na 180. Wat abawt di natai? Na 140. Wat abawt di ɔyl? Na 130, 230. Oke. So di pamayn we yu de bay, ɔmɔs? 150 ɔ 180? 180. 180. Transpɔt, 185. Oke, 185 di pamayn. Ɔmɔs yu de sɛl di paynt? Na 3.5. So wat abawt di natai? Ɔmɔs yu de sɛl di paynt? Na 3,000. Wat abawt di ɔyl? 5,000. Oke. Ɛn as wi no se natai, plɛnti pipul, if yu tɔk abawt natai rayt naw, go want fɔ se, "Waw, natai stil de na dis kɔntri." Aw yu si di sɛl fɔ di natai fɔ una we de na di provinces? Natai de sɛl, bɔt i de go slo. Di pamayn de sɛl fast pas natai. So if yusɛf kin kuk natai? Na wan wan tɛm nɔmɔ. Na pamayn mi kin kuk mɔ. So aw yu kin si di test bitwin pamayn ɛn natai? Aw pɔsin want fɔ kam bay rayt naw ɛn nɔ no bɔt natai, ɛn nɔ no bɔt pamayn. So wetin yu go tɛl am bɔt di difrɛn test dɛn? Jɔs wan fayn pan plasas. Ɔldo ɔ fayn, di natai i nɔ bita, dɛn di pamayn bak i nɔ gɛt smɛl. Oke. So aw yu go no se dis natai na fayn natai ɛn dis pamayn na fayn pamayn? We a de go bay, a de opin, a test am. If di natai bita, a nɔ de bay am. Di pamayn, if i gɛt smɛl, a nɔ de bay am. Bɔt as wi kin si, di natai gɛt dak kɔlɔ. Na so in kɔlɔ fɔ de? Yɛ, na so dɛn de prosɛs am. Oke. So aw biznɛs tan lɛk fɔ una insay dis makit? Di biznɛs i fayn. We de du am. Aw i tan lɛk fɔ naw, sɛl, aw yu si di sɛl na di makit, ɛvritin? Fɔ naw wi de sɛl, tɛnk Gɔd, tɛnk yu, wi de sɛl. So wetin na di mɛsej we yu go want ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Lɛk aw? Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn rayt naw to pipul we go de wach yu? Wi de sɛn dɛn se bikɔs wi makit wi de sɛl, wi de kam sɛl fɔ mek prɔfit. Di we Gɔd de mek wi de grap na mɔnin, wi de kam sɛl, wi tɛl am tɛnki. Wi aprishiet am wetin i de du fɔ wi. We dɔn lɛk wi de kam sɛl wi makit. Fɔ wi pikin dɛn, wi de liv fayn. Oke, bifo wi ɛnd dis intavyu, pipul we kin kam bay na di makit ya so se di prays biznɛs tumɔs fɔ dɛn. Yɛs, bɔt usay, i dipɛn ɔf di we wi de go tek wi mɔni, wi de go bay di makit de. So wi de go bay am de, usay de kam no aw wi de sɛl am. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Janet Kandane. Us biznɛs yu de du insay dis makit? A rɛs a de sɛl, dɛn af af tin dɛn. Oke. Us tayp rɛs? Big Joe, bɔta rɛs. A de sɛl pan mɛl, bɔt a nɔ gɛt am naw, i dɔn dɔn. Usay yu kin go bay di rɛs? Na ya. Ɔmɔs yu de bay fɔ bag? Na 250. Ɔmɔs yu de sɛl di kɔp? Na wan fayv. 1,500 lion fɔ kɔp? Yɛ. So, ɛn as a de si so mɛni wayt rɛs dɛn na dis makit, ɛn wayt rɛs a de si na niali ɔl di tebul dɛn a de si wayt rɛs. Wetin apin we mek una nɔ de sɛl wi yon kɔntri rɛs dɛn, di rɛs we wi de prodyus na ya? Naw di pipul dɛn nɔ de gri fɔ wok naw, na bayk nɔmɔ. So, pas bayk nɔmɔ naw, dis gɔvmɛnt wok, na in pipul dɛn de wok du naw. So wi nɔ de gri fɔ wok. Na in tin dɛn de ya, sɔm ɔf dɛn wi nɔ gɛt man, wi de du biznɛs. Tin dɛn de ya pas we wi de go tek microcredit, wi de lɛf fɔ du am se di mɔni lɛf dɔn na wi an. Wi nɔ gɛt man, wi gɛt pikin dɛn, wi de sɔpɔt dɛn, skul biznɛs de pan wi. Oke, as yu se, plɛnti ɔf di wan dɛn we fɔ wok na di fam rayt naw dɔn go pan bayk biznɛs. Yɛs. Fɔ se una nɔ gɛt fam land na ya so we gud fɔ rɛs, fɔ gro wi yon kɔntri rɛs, una nɔ gɛt dɛn land dɛn de na ya? I de, bɔt wi nɔ gɛt di pipul dɛn we dɛn de wok naw, rayt naw. Oke. Wi nɔ gɛt di pipul dɛn. So aw sɛl biznɛs tan lɛk fɔ una insay dis makit? Biznɛs pas kɔlɛj nɔmɔ, we kɔlɛj lɔk nɔmɔ naw, biznɛs nɔ de go tru. Yu si? Na so. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to ɔl wetin yu dɔn se? So wetin na di mɛsej we yu go want ad? Wetin na di mɛsej we yu go want sɛn to pipul we go de wach yu rayt naw? Di mɛsej naw, makit dɛn de ya, wi nɔ gɛt man, wi nɔ gɛt pɔsin we wi de asist. Naw rɛs de ya, ɔltin de ya, wi nɔ gɛt mɔni. Naw smɔl mɔni, i nɔ de du biznɛs. We yu nɔ gɛt mɔni, yu nɔ de go du biznɛs. Pas wi go tek pan wi pipul dɛn. Si, na dat na wi prɔblɛm. Thank you very much. Yɛ. As una dɔn lisin to di views of makit pipul we de sɛl na di Jala Mokende makit kɔnsanin di prays biznɛs, mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Aisatu Smile Sise. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say tata.